Jugui. Kita kembali lagi ke lokasi ini teman-teman ya. Minggu lalu kita sudah dapat satu ekor di lokasi ini. Suara unik, suara suling, gak ada R-nya kalau mengukuh. Kita datang lagi karena masih ada target tertinggal di lokasi ini. Suara sedang ke besar, kuk satu, dan satu lagi kuna. Atau banggo atau seladang jati dari pohon kelapa sana. Tapi kita mau coba yang di sini dulu, suara besar yang di pohon kelapa ini teman-teman. Laman sudah kita siapkan di sini bersama dengan para nebaho. Ini laman yang sama dengan minggu lalu teman-teman. Oke, langsung saja. Ini waktu kita tidak banyak, posisi sudah jam 5 sore. Ini kita coba sekalian menunggu kawan-kawan untuk pulang teman-teman. Oke, gaskan. Mudah-mudahan ini bisa kita dapatkan di sore hari ini. Beli kamera. Oke teman-teman, ini burungnya ya. Suara sedang kebesar ini. Agak tarik dia suaranya. Setelah menunggu berapa menit ini? 1 jam 10 menit. Turun juga dia. Kita udah mau pulang tadi. Udah bosan kita dengan burung ini. Tapi cantik teman-teman. Celak tipis. Burung muda 2 HP. Pantas lama teman-teman. Ini burung kala-kala ya. Sebelumnya minggu kemarin kita dapat suara aneh unik dari sini. Burung ini kalah dengan suara uniknya. Burung ini juga kalah dengan suara bangko di sana. Kita ulangi ke sini. Ternyata bisa kita dapatkan teman-teman. Dia masih agak ragu-ragu untuk turun. Ternyata ini dia burung muda.
Nah, maniknya belum selesai apa nih teman-teman. Belum jadi burung ini, tapi cantik sekali nih burung ini ya. Aduh kutu nih, gue tuh nih tongah-tongah perah. Pas itu nggak izur jari ini. Ini isi mak. Gila. Tapi setelah kita tunggu-tunggu akhirnya dia turun. Nah, jelas sekali ini burung muda teman-teman. Nah, kita juga heran ya kenapa burung ini begitu respon tapi dia tidak mau turun. Dia kejar burung ke sana tapi dia yang kalah teman-teman. Dia ngejar burung, dia yang kalah nih. Ternyata burung muda. Manik cantik, celak oke, tampilan menarik ya. Ini kakinya. Ini cantik ini burung ini. Cuman mentalnya aja yang belum siap teman-teman. Setelah sore akhirnya dia turun. Turun juga dia tidak menguku teman-teman. Dia hanya berjalan-jalan di laman dan akhirnya nyangkut sendiri. Turun dari pohon pinang yang satu ini ya. Nah, ini dia. Lumayan ini. Tampilannya cantik. Dan lokasi ini lokasi cepat jadi teman-teman. Pikat kita si gutul dapatnya dulu dari sini. Di ladang jagung ini dulu dapat itu. Ada lagi suara mersik dulu dapat di sebelah kiri ini. Sudah jadi ajaran sama kawan. Dibawa ke arah Persea ya. Ini lokasinya lumayan cepat jadi. Suaranya juga enak ini. Masih muda tapi suaranya udah terlihat karakternya. Oke, kita bungkus di sore hari ini. Kita akan pulang teman-teman. Kita udah bosan tadinya. Terima kasih sudah mengikuti video kita kali ini. Tunggu lagi video-video kita di Terkukur Mania. Salam satu hobi. Tertinggal.